Pammana. Iya, ada Pak Koriro, ya. Iya. Kalau tidak salah, Pak Korwil bawa supporter ini tujuh bus. Iya. Mana suaranya Kecamatan Pammana? Luar biasa. Dari Kecamatan Pammana untuk kategori sekali lagi aplaus untuk kacamata.